Nii, ja meie juurde on nüüd jõudnud ka Martin Käos, Narva Transist. Martin, palju õnne! Võit on käes, tuli vist natuke raskemalt, kui oleksite ise tahtnud, aga peasid tuli. Jah, et ütleme, ma ei tea täpselt, kus see piir nagu läheb, et palju ma võin siin kommenteerida kohtiku tegevust, et ma ei tea, kas Eestis, kus need trahvid nagu algavad, et ma julge väga siin kommenteerida, aga isegi seda, et me võitsime, ütleme, me ei tohiks nagu tahaplaanile jätta mõned otsused, et ma loodan, et siin ikka nagu mingisugused nagu vaated on, et ka nagu nendel mingid surve peaks olema, et kui nad eksimalt teevad, et esimesel poolel meil antakse nagu punane, okei, see võis olla, aga nagu siin mõni teine olukord ka minu vastu seal, mis oli täpselt sama väriline, et selles mõttes, aga jah, ma olen meeskonna üle väga uhke, näen natuke ära ka võibolla karjumisest, aga ei, kõik võitis lõpuni ja meil oli nagu süsteem paigas, et me olime peatreeneriga kontaktis pool ajal ja kuulesime tema juhtnööre ja ütleme, kõik tegid see, mis tegema pidi ja saime võidu. Teisel poolel tundus, et muutsite vähemuses mängides oma mänguplaani selliselt, et istusitegi julgelt kaitses ja mängisitegi selle peale, et kontrad ära lüüa või siis mäng lisaajale viia. Ei, absoluutselt, ja ega me oleks lollid lähenud, kui me oleks hakkanud seal kõrgelt pressima ja me mängime samast stiili, nagu me esimese poolel mängisime, et nad oleks siis tulnud nagu päris kõrgelt läbi, et ilmselgelt me pidime nagu kohanema selle olukorraga, aga meil on mängid, kes on nõus seda rasket tööd tegema kaitsesse ja kõik on distsiplineeritud ja täna nagu ütlen teine poolek pidime ja teistmoodi lähenema ja see tõi edu meile. Mõne päevarast juba sama vastasega uus liigamäng ees. Kas on mingisuguseid kohendusi, mingisuguseid asju, mida saab selle mängu eel teie poolt vaadates paremaks muuta? Jah, muidugi saab, et ega siin ei ole nagu ideaalsust ja nagu kaugel, et siin me ikka nagu peame iga päevaga parandama mängu ja et võibolla täna ütleme, saime ka kogeda sellist nagu vähemuses mängimist, et saame võibolla nagu tulevikus ka nagu sellest õppida, kui peaks samasugune olukord juhtuma, et ei, siin on palju asja, mida saab õppida, aga samas siin on väga palju, mis nagu oleme treeningul harjutanud ja tuli täna välja ka, et selles mõttes me oleme väga rahul, kuidas me täna esinesime täna. Täna mängisite kodumängu Tallinnas, vaatasin nädalavahetus oli märgitud mäng Kohtla-Järvele. Millal te siis lõpuks Narvas mängida saate? Ega me ei taha ju ka otsalt juba siin mängida, me tahame kodus mängida, et ega me ka reisime siin iga mäng, et see ei ole ka nagu mängijatele võibolla kõige parem, et ja noh, fänidele muidugi ka, et kes ikka nagu, kellele võibolla ei ole aega ka siia tulla, et ilmselt me tahame Narvas olla, aga noh, kahjuks siin ka ilm muutub iga päevaga, et ega see lumi siin meid ei aita üldse, et loodame, et jah, see ilm nagu läheb paremaks, et see on ainuke lootus. Olgu, palju õnne veelkord ja aitäh!